Cześć, nazywam się Adam Szlachta. Będę dzisiaj opowiadał o Haskellu, który jest moim ulubionym językiem programowania. W szczególności będę chciał odpowiedzieć na pytanie, dlaczego warto się w niego zagłębić, mimo że nie jest on językiem mainstreamowym. Zapraszam. Dziękuję wszystkim za przybycie. Mam pierwsze pytanie, czy mnie słychać? Dosyć słabo. To znaczy, jeżeli schylę tak głowę i będę ją tak utrzymywał, Albo przewyżej sobie, mogę też żeby dobrze ściągało. się przepiąć. Postaram też mówić się w takim razie głośniej. Chciałbym dzisiaj odpowiedzieć na pytanie, dlaczego uczyć warto się Haskella. To pytanie zadawałem sobie wielokrotnie przez ostatnie kilka miesięcy, odkąd zdecydowałem, że przygotuję ten wykład. I ponieważ miałem to szczęście, że przez ostatnie 1,5 roku pracowałem zawodowo w Haskellu, chociaż samym językiem spotkałem się już dosyć dawno temu, myślę, że około 10 lat temu, po raz pierwszy. I był to język, który tak naprawdę najbardziej mnie zafascynował w moim życiu. Ten okres ostatnich 1,5 roku był dla mnie bardzo owocny i dowiedziałem się bardzo dużo na temat tego, jak się programuje w Haskellu i co tak naprawdę Haskell daje. Wcześniej miałem doświadczenie z takimi bardziej standardowymi językami typu C, C++, Java, Scala także. Natomiast w momencie, kiedy poznałem Haskella jako taki język, który implementuje paradygmat funkcyjny w takim bardzo czystym stopniu, nie chciałem wracać już do poprzednich języków tak chętnie. Haskell, pierwsza wersja Haskella powstała około w 90 roku, była inspirowana wieloma językami. Głównie z tych języków należy wymienić Mirandę, dosyć język podobny. Generalnie są takie, powiedzmy, 3 charakterystyki tych języków typu Haskell, albo może samego Haskella. Pierwsza charakterystyka to jest taka, że to jest język funkcyjny oczywiście. Druga charakterystyka to jest taka, że to jest język statycznie typowany z inferencją typów. A trzecia charakterystyka, że to jest język leniwy. Czyli język, który nie dostarcza wyników obliczeń, dopóki one nie będą potrzebne do jakiegoś innego wyrażenia. I taka była właśnie Miranda. Haskell był bardziej otwarty, dlatego on się przyjął. Oczywiście był inspirowany też kilkoma innymi językami, z których oczywiście można wymienić Lispa jako pierwszy język funkcyjny. Natomiast lista języków, które były zainspirowane przez Haskella, jest jeszcze liczniejsza. Do takich bardzo ważnych przykładów zaliczyłbym oczywiście Scalę. Zwłaszcza biblioteka Scala Z jest wzorowana bardzo, bardzo ściśle na standardowej bibliotece Haskella, ale także inne języki typu przede wszystkim Elm, który ma składnię jakby wziętą z Haskella, trochę okrojoną. Frege jest takim trochę uproszczonym Haskellem na maszynę wirtualną Java. Generics w Javie. I tak naprawdę wszystkie funkcyjne elementy w nowoczesnych językach programowania czerpią z tego, co dokonał Haskell przez ostatnie ponad 25 lat. Haskell był językiem stworzonym jako język akademicki, ale w ostatnim czasie się to zmienia. Zaraz do tego jeszcze wrócę. I teraz ja zadając sobie pytanie, dlaczego warto się uczyć Haskella, posiłkowałem się tym, co można było znaleźć w internecie i znalazłem takie oto cytaty, które chciałem wam przedstawić. Haskell will really blow your mind. Następnie to jest coś więcej niż język, to jest eksploracja, podróż w abstrakcję. Haskell zmienia sposób postrzegania języków programowania, zmienia postrzegania programowania w ogóle.
Haskell jest czysto funkcyjny. Ktoś wspomina, że dla niego ważne jest, że side efekty, czyli efekty uoczne mogą być izolowane. Też będę do tego później wracał, bo to jest bardzo ważna cecha. Otwartość systemu type class. Inne pytanie, czy powinienem się uczyć Haskella? Oczywiście wszystkie odpowiedzi są tak, ponieważ jest elegancki, prosty, pomaga uczyć się programowania funkcyjnego. Jest jednym z najlepszych narzędzi na świecie. Jest to prawda oczywiście, moim zdaniem. I też miałem przyjemność, o czym zapomniałem wspomnieć, poprowadzić na spółkę z 2 osobami taki kurs Haskella na AGH, pilotażowy. To jest tak naprawdę kurs programowania funkcyjnego w Haskellu. I Haskell był wybrany nieprzypadkowo. Otóż, ponieważ Haskell jest językiem czysto funkcyjnym, zasadniczo nie da się pisać w nim niefunkcyjnie. W związku z czym trudno popełniać w nim błędy, czy używać stylu imperatywnego, który jakby przeszkodzi w nauczeniu się istoty programowania funkcyjnego. Inna osoba pisze znowu o nowym sposobie myślenia o programach, że dla niego zamiast posługiwać się zbiorami instrukcji, wskaźnikami, rejestrami itd., tym, co jest związane z tak zwanym programowaniem imperatywnym, można przesunąć się na myślenie w kierunku kompozycji funkcji i teorii kategorii. Natomiast jest pewien koszt tego, koszt wejścia jest dość duży i można w pewnym momencie poczuć taki ból głowy. Jest taki ranking, RedMonk, taka firma, która tworzy takie rankingi na podstawie popularności na GitHubie, projektu na GitHubie i ilości zapytań na Stack Overflow. Jest taki, Haskell jest dosyć wysoko. Znaczy zarówno jest dużo projektów, jak i dużo zapytań. Bardziej popularne od Haskella są już tylko ekstremalnie popularne języki typu JavaScript, Java, Python, CSS, C, Ruby, Scala, Perl, Shell, Objective-C, R i C#. Także zadano mi pytanie jeszcze przed tą prezentacją, czy Haskella się używa produkcyjnie. Używa się go produkcyjnie. Dowodem na to jest to, że ja sam go używałem produkcyjnie przez ostatnie 1,5 roku, ale też znam osoby, które stworzyły firmy na bazie Haskella. Są też w większych korporacjach projekty, które są pisane w Haskellu, czy w Facebooku, czy w Google, czy w innych korporacjach. No, natomiast Haskell nie jest mainstreamowym językiem, z całą pewnością. Mimo wszystko chciałbym pokazać, że warto się go nauczyć. I wiele osób to robi. Wiele osób uczy się Haskella nie dlatego, że chcą pracować w nim zawodowo, tylko po prostu chcą poznać istotę programowania albo chcą być lepszymi programistami. Przy okazji doświadczając czegoś takiego, że programowanie w Haskellu jest pewnego rodzaju przyjemnością, ponieważ ten język jest naprawdę piękny i prosty. Przynajmniej do pewnego momentu, w którym się nie pozna głębiej. Mimo to jest rosnący rynek pracy. To jest też taki IT Jobs Watch, na którym można sobie poglądać różnego rodzaju wykresy trendów, popularności języków. I jest to trend rosnący. Co jakiś czas pojawiają się różne oferty. Jak ja widzę Haskella? Moim zdaniem można najłatwiej opisać Haskella, wyróżniając z nim takie 3 mechanizmy. To są same funkcje, co jest oczywiste, ponieważ jest to język funkcyjny. Następnie typy, ponieważ jest to język typowany. W dodatku jest to język statycznie typowany, język ściśle statycznie typowany z inferencją typów, czyli z wnioskowaniem typów.
co już w pewnym sensie bardzo intensywnie przycisnąłem tutaj przycisk przewijania. Co wyróżnia Haskella w stosunku do innych języków, dlatego że inne języki nie mają inferencji typów, lub mają w bardzo ograniczonym zakresie, tak jak Scala. Umie wnioskować jedynie typ rezultatu, a nie typ parametrów. Za chwilę też o tym będzie mowa. Z systemem typów wiąże się szereg różnego zagadnień czy mechanizmów w języku. To, że mamy sygnatury typów, że możemy tworzyć własne typy, które w Haskellu nazywane są typami algebraicznymi, że możemy tworzyć wrapery czy aliasy na typy. Trzeci taki zbiór mechanizmów jest związany z typeclassami. I tutaj wchodzą pojęcia instancji, czyli jakby już samych implementacji tych klas. I teraz przede wszystkim Haskell jest językiem funkcyjnym, czyli operuje pojęciem funkcji jako first class citizen. I teraz definicja first class citizen mówi, że funkcje są traktowane tak samo jak wszelkie inne wartości. Czyli, że generalnie mogą być przekazywane, zwracane z funkcji i wszystkie języki funkcyjne to wspierają. Natomiast bardzo często wymagana jest do tego jakaś taka specjalna składnia albo są pewnego rodzaju ograniczenia. Więc oczywiście funkcje są obywatelami, jak po polsku powiedzieć, pierwszej kategorii w Haskellu oraz tych ograniczeń, o których wspomniałem, nie ma w Haskellu. To znaczy w Haskellu carrying jest implicit, czyli jest niejawny. Zaraz powiem, co to jest carrying. I funkcje w postaci carried są bardziej naturalne. Carrying wybrałem jako takie pierwsze pojęcie wprowadzające do Haskella. Może zanim będę kontynuował, chciałem zapytać, kto z Was w ogóle zna Haskella? Bo być może są takie osoby. I tak, czyli jakoś 1/3 osoby zna Haskella. Ja tę prezentację przygotowałem pod kątem jednak odpowiedzi na pytanie, dlaczego się go warto uczyć, więc być może dla Was pewne rzeczy będą oczywiste. Także Dobrze, więc carrying wybrałem jako pierwsze pojęcie, które uważam za jedno z ważniejszych, wprowadzających do programowania funkcyjnego. Dlatego, że zobaczmy sobie dwie funkcje. Funkcję f i funkcję g. Czy widać z tyłu to chociaż tak mniej więcej? Super. Funkcja f jest funkcją takiej postaci, pokrótce mówię składnie z Haskella, tutaj jest nazwa funkcji, to jest f, 2 dwukropki oznaczają to, że podajemy sygnaturę typu, czyli krótko mówiąc typ po prawej stronie. Taka para w nawiasach, to jest para po prostu, czyli krotka. Strzałka oddziela argument od wyniku. Małe litery w sygnaturze typu oznaczają, że to jest zmienna typu, że to nie jest jakby konkretny właściwy typ, tylko to jest zmienna typu. Czyli za A może być podstawiony dowolny typ właściwy. W Haskellu oczywiście są typy wbudowane i są typy zdefiniowane przez użytkownika, te algebraiczne typy danych, o których też powiem później. Mamy funkcję też G, która przyjmuje A, zwraca funkcję, która przyjmuje B i zwraca C. I teraz w Haskellu, jeszcze raz przypomnę, że to nie są dwa argumenty, to jest krotka, to jest para. I w Haskellu ten drugi zapis, czyli funkcja G, jest bardziej naturalny i się go prawie zawsze używa. Rzadko kiedy występuje ten pierwszy. Do tego stopnia ten zapis jest przeważający, że w praktyce mówi się, że ta funkcja jest dwuargumentowa. Że funkcja G po prostu przyjmuje A i B i zwraca C. Natomiast formalnie tak nie jest. Formalnie jest to, tak jak tu napisane, sekwencja funkcji, czyli funkcja, która przyjmuje A, zwraca funkcję z B na C. I teraz takie dwie wbudowane funkcje, które uważam za najbardziej podstawowe, od których należy byłoby zacząć, to są funkcje carry i uncarry, czyli funkcje, które umieją przekształcić jedną postać na drugą. I teraz tak wygląda ich typ. Funkcja carry przyjmuje taką funkcję A i B i zwraca C.
Funkcja Ankary robi coś dokładnie odwrotnego, czyli przyjmuje funkcję w postaci a, b na c, przyjmuje krotkę i zwraca c. I teraz, ponieważ w sygnaturach funkcji nawiasy są prawostronnie łączne, to te dwie sygnatury tak naprawdę można zapisać w ten sposób. Czyli można tutaj bez żadnej zmiany znaczenia dodać nawiasy, zarówno tutaj, jak i tutaj. I można odczytać sygnaturę takiej funkcji w ten sposób, że funkcja kary zamienia funkcję z takiej postaci na funkcję takiej postaci. Funkcja Ankary zamienia funkcję takiej postaci na funkcję takiej postaci. Często się zdarza, że myślenie o funkcjach przez takie dodanie w głowie, chociażby jako eksperyment myślowy nawiasów na końcu, jest wygodniejsze niż myślenie w takiej postaci bardziej potocznej, że mamy kilka argumentów i tylko to, co jest po ostatniej strzałce, jest C. Dobrze, podam przykład działania tych funkcji. Więc mamy taką funkcję take. Taka funkcja take bierze po prostu n pierwszych elementów z listy i ona ma taką sygnaturę. Ta lambda oznacza, że to jest prompt, czyli jesteśmy w REPL-u, czyli w tak zwanym środowisku interpreterze interaktywnym. Taki interpreter dostarcza polecenia dodatkowe. T oznacza zapytanie o typ. Można też napisać type. I teraz dostajemy informację, że take jest to funkcja przyjmująca int, listę jakichś elementów typu A i zwraca listę elementów typu A. Ten int tutaj jest z dużej litery, bo to jest już typ konkretny. To jest akurat typ wbudowany integer. Natomiast A to jest lista dowolnych elementów, dowolnego typu. Jeżeli zapytamy o typ funkcji take3, czyli zaaplikujemy częściowo tylko jeden argument, tylko ten pierwszy na take, to wciąż otrzymamy typ. Typ wyniku to będzie funkcja z listy A na A. Jeżeli zaaplikujemy kolejny argument, czyli na przykład jakąś funkcję, to otrzymamy taki typ. To jest lista A. Ale nagle pojawiło się tutaj coś nowego. Pojawiła się taka strzałka i pojawiło się tutaj num.a. I teraz to, w jaki sposób ja chciałbym powiedzieć o Haskellu, to będzie taka trochę podróż właśnie po tym, co można wpisywać do REPL-a i co nowego się pojawia, jak można o to zapytać i co to w ogóle jest. To num to jest klasa, czyli z tych trzech elementów, które wymieniłem, to jest właśnie to trzecie. Znaczenie tej strzałki jest takie, że z prawej strony jest właściwa sygnatura, a z lewej strony jest tak zwany kontekst, czyli informacja o tym, co wiemy o typie A. I o typie A wiemy to, że on jest instancją klasy num, albo po prostu należy do klasy num, mówiąc prościej. W Haskellu też w przeciwieństwie do innych języków polimorfizm jest bardzo naturalny i jest praktycznie używany wszędzie, gdzie się da. Czyli w miarę możliwości nie używamy typów konkretnych w sygnaturach, tylko typy ogólne. Funkcja Ankary działa na dowolnych funkcjach, przyjmujących dowolne argumenty, zwracające dowolny wynik, więc jest ogólna. Jest od razu, jakby to powiedzieć, w takim języku charakterystycznym dla javowców jest generyczna. Jeżeli przypomnimy sobie sygnaturę funkcji take, to ona właśnie pasuje, prawda? Mamy dwa argumenty, wynik, i pasuje do tego. Więc A to jest int, B to jest lista A, C lista A. W związku z czym typ funkcji Ankary take będzie taki. Para int lista A na A. Czyli już na poziomie samych typów my wiemy, co robi funkcja Ankary. Ona po prostu przekształca funkcję w jednej postaci na funkcję w drugiej postaci. Można sprawdzić oczywiście, że ta funkcja działa, czyli Ankary take z takim parametrem para 3 i lista zwraca oczywiście oczekiwany rezultat. Wcześniej wspomniałem o klasach, czyli zapytając o typ listy, my dostaniemy tak naprawdę informację o tym, że to jest lista jakichś elementów T, że to nie będzie lista intów, tylko lista jakichś T, o których wiemy, że należą do klasy num. Inny przykład. Jeżeli zapytamy
o to, co oznacza równa się, czyli operator porównywania, to wiemy, że to jest taki operator, który przyjmuje A, czyli dowolny typ, drugi dowolny typ, ten sam, A i zwraca wartość typu bool, natomiast A musi należeć do klasy EQ, czyli equals, te elementów, które są porównywalne. I teraz, żeby zapytać o te klasy, należy najlepiej wpisać do interpretera dwukropek i int i dostajemy taką informację. Więc przede wszystkim dostaniemy informację, że int to jest jakieś tam opakowanie na int hash. Ten int hash to nie jest nic istotnego, to oznacza tylko tyle, że to jest jakby typ natywny, natomiast to jest konstruktor typu. Do tego wrócimy, ale to nas nie interesuje aż tak bardzo, to są jakby internalia. To jest kod przeklejony z biblioteki standardowej. Natomiast wiemy, że int jest instancją różnych klas, czyli należy do różnych klas. Należy do klasy bounded, enum, eq, czyli są elementy porównywalne, integral i tak dalej. Inny przykład. Możemy zapytać o nawiasy kwadratowe, ponieważ zobaczyliśmy, że używaliśmy ich wcześniej. Jak się okazuje, nawiasy kwadratowe to jest nic innego, jak też taki typ. Data wprowadza nowy typ algebraiczny, o czym będę mówił. Akurat w tym przypadku jest to taki bardzo prosty typ, ponieważ no może nie taki prosty, on jest parametryzowany A, czyli tutaj mamy konstruktor typu, tutaj mamy parametr, tutaj ten znak pionowa kreska to jest jakby loop, czy alternatywa, czyli mamy możliwość skonstruowania elementu typu lista za pomocą podania pustej listy lub za pomocą sklejenia jakiegoś elementu z to A, to jest nic innego jak ten typ, czyli właśnie z elementami tego samego typu. I tak dalej. Lista może być instancją tych różnych klas, tylko często jest tak, że ona może być instancją tych klas pod warunkiem, że to A, czyli to, co jest w środku, ten parametr tej listy, też jest instancją klas. Czyli to czytamy tak. Lista elementów typu A jest instancją klasy ort, tylko wtedy, kiedy samo A jest instancją klasy ort. No i oprócz konkretnych typów możemy zapytać też o same klasy. Jeżeli zapytamy o klasę EQ, dostaniemy informację, że EQ ma takie dwie funkcje. Te klasy trochę przypominają interfejsy w Javie, może coś w tym stylu, lub traity w skali. Tego są trochę inne. Przede wszystkim nie ma tutaj żadnego obiektu wyróżnionego. Haskell nie jest językiem obiektowym. To, co jest z lewej strony tego operatora i z prawej strony, no są zupełnie równoważne parametry. Jest tutaj mowa, w takich znaczkach podaje się dyrektywy, jest mowa, że jest minimalna definicja potrzebna do stworzenia instancji takiej klasy, no to jest zaimplementowanie jednego albo drugiego operatora. Oraz, że instancjami tej klasy EQ są takie, a takie typy. Tak samo można zapytać o inną klasę ort. Klasa ort to są takie typy, które przede wszystkim muszą wcześniej należeć do klasy EQ, czyli kontekst pojawia się tutaj, oraz dostajemy zestaw funkcji, które musi programista zaimplementować, żeby stworzyć instancję klasy ort. A tak naprawdę może się ograniczyć do tego, co to jest określone jako minima. Czyli wystarczy, że zaimplementuje compare lub dokładnie ten operator, mniejsze lub równe, pozostałe automatycznie się zaimplementują, dlatego że one mają domyślne definicje. I teraz w przypadku klasy EQ taka domyślna definicja x nierówne y to jest not x równe y i tak dalej. W przypadku klasy ord przykładowo funkcja max xy jest zaimplementowana w ten sposób, że mamy ten operator podstawowy dostarczony i stosujemy zwykłe wyrażenie if then else. W Haskellu to jest if then else jest wyrażeniem, to znaczy ono zwraca wynik. To nie jest instrukcja. Podobnie z innymi funkcjami. Czyli wszystkie te funkcje mają domyślne implementacje, można je nadpisać. Zazwyczaj
implementuje tylko ten minimal, pozostałe dostajemy gratis. Natomiast można ze względów takich performance'owych zaimplementować więcej lub z jakichś innych względów. Do typeclass też jeszcze będę wracał. Czyli już wspomniałem trochę o funkcjach, trochę wspomniałem o typach, trochę wspomniałem o klasach. Jeszcze w takim razie wrócę trochę więcej do typów. Możemy stworzyć aliasy, czyli taką informację dla kompilatora, że są typy równoważne, że na przykład listę intów nazywamy int list, bo mamy taki pomysł, tylko z tym trzeba być ostrożny, bo to można wtedy stosować wymiennie zupełnie. Jest zresztą taki typ, to jest string. String to jest nic innego jak lista czar. No ale do tego stringa się już wszyscy przyzwyczaili. Natomiast dużo lepiej stosować jest wrapery, takie, które posiadają konstruktory. Czyli możemy stworzyć własny typ name, który tak naprawdę jest stringiem w środku, ale żeby go użyć, zawsze trzeba używać tego name, czyli tego konstruktora. New typy charakteryzują się tym, że przede wszystkim mają jedno pole i jeden type constructor. Czyli tutaj, po tej stronie, to jest konstruktor typu, może się pojawić tylko jeden type constructor. Ale przepraszam, po tej stronie. Jest też taka możliwość wyprowadzenia automatycznie instancji dla EQ, ORT, show i dla wielu innych klas. Jest możliwość dostania się do tego pola za pomocą nadania mu nazwy. Wtedy automatycznie jest tworzony akcesor. Tak to wygląda, to nie jest aż tak bardzo istotne. Tu mamy wrapper na funkcję state. On ma dwa parametry, przepraszam, na typ state. Typ state jest parametryzowany dwoma typami, S i A. I to jest nic innego jak wrapper na taki typ. Typ funkcji, która przerzuca S w parę SA. I to jest ten bardzo często używany typ w Haskellu. Też do tego będę wracał, bo pojawi się on w bardzo ciekawym miejscu jeszcze później. Wcześniej wspomniałem o klasach EQ i ORT, nie wspomniałem o show. Show to jest taka bardzo prosta klasa, która tak naprawdę umie wyświetlić typ. Czyli jeżeli robimy instancję dla własnego typu, instancję klasy show, po prostu umiemy wyświetlić ją za pomocą łańcucha znaków. Dobrze, teraz będzie pierwsze pytanie wreszcie do sali. Jeżeli zapytamy o typ name, to dostajemy taką informację. Name, dwukropek, string na name. I moje pytanie pierwsze to jest, które name jest które? Bo tu mamy new type name równa się name string. Mamy name, dwukropek, string na name. To name, o które zapytaliśmy, to zapytaliśmy o które? To czy to? To pierwsze. To pierwsze, dobrze. To name to jest pierwsze czy drugie? Kto jest bardziej pewny odpowiedzi, niech proszę jej udzieli. Kto powiedział? Dobrze. Tak, to jest to drugie. A to name? Tak jest. Dlatego, że to jest data constructor, czyli to jest to. Czyli żeby skonstruować obiekt tego typu name, podajemy data constructor i wrzucamy jakiegoś stringa. Trzeba pamiętać, że przestrzenie nazw dla tych type konstruktorów są inne niż dla tych data konstruktorów. To są inne przestrzenie nazw, one ze sobą nie kolidują. To jest trochę inaczej niż na przykład w takich językach jak Idris, gdzie te przestrzenie już zaczynają, to zaczyna to być jedna przestrzeń. Często stosuje się w Haskellu taką konwencję, że te data konstruktory się trochę inaczej nazywa, bo to nie musi być ta sama nazwa oczywiście, to może być inna nazwa. To name to jest dosyć ciekawa rzecz, do tego też będę wracał. To jest właśnie type constructor, można powiedzieć, to znaczy, właściwie to chciałem powiedzieć, że to identity jest ciekawą rzeczą, ale za chwilę to się pojawi na następnym slajdzie. Więc przypominam zestaw tych trzech new type'ów. Przypominam to, że zapytujemy o name,
ale mamy możliwość też zapytania o to name specyficznie. To jest tak zwane zapytanie o kindy. Dwukropek K to jest zapytanie o kindy, czyli informacje tak naprawdę, co wiemy o danym typie, czyli jakimś elemencie z przestrzeni nazw typów. Dostajemy informację, że to jest gwiazdka. Gwiazdka czyta się type, to po prostu jest typ. Istnieje coś takiego, do czego też wrócę, jak teoria typów. I w teorii typów występują pojęcia termów, typów, kindów oraz sortów wyższej kategorii. Czyli te rzeczy jak term, type czy kind nazwane są ogólnie sortami. To czytamy jako type. Jeżeli zapytamy o typ identity, to podobnie jak w poprzednim wypadku pytamy o to. Mamy informację, konstruktor wartości. Mamy informację, że ten konstruktor to jest coś takiego, co przyjmuje jakąś wartość typu A i zwraca jakąś wartość typu identity A. To A to jest nic innego jak parametryzacja typu. Coś, co w Javie też występuje oczywiście, tylko że w Javie się daje nawiasy trójkątne, w skali się daje nawiasy kwadratowe. Jeżeli zapytamy o kind identity, czyli pytamy o to, co jest po lewej stronie, to otrzymamy informację gwiazdka, strzałka, gwiazdka. Czyli identity to jest nic innego jak type operator, czyli to jest coś, co przyjmuje typ i zwraca typ. Czyli po przyjęciu typu zwraca typ. Dla state'u podobnie. Jeżeli zapytujemy o typ state'u, czyli tego data constructora, otrzymamy informację, że jako parametr poproszę o funkcję taką, a jako wynik dostajemy wartość tego typu, i state SA. Jeżeli zapytamy o kind, to dostaniemy informację, że state to jest taka funkcja w zasadzie, funkcja na poziomie typów, która przyjmuje jeden typ, przyjmuje drugi typ i zwraca trzeci typ. Widać, tutaj jest pierwszy typ S, to jest drugi typ A. Czyli widać tutaj, że mamy już do czynienia z pewnego rodzaju elementarnymi funkcjami na poziomie typu. One się nazywają type operatory. Możemy też zapytać o strzałkę, czyli dokładnie o to, co tutaj wcześniej występowało. Jeżeli zapytamy o strzałkę, to dostaniemy informację, że to jest data constructor, czyli że strzałka ma dwa parametry, oba są typy i krótko mówiąc strzałka mówi o tym, że to jest typ funkcji, która przekształca jeden typ w drugi typ. Strzałka jest bardzo ważna, ona będzie charakterystyczna dla takiego formalizmu, który jest takim najprostszym typowanym rachunkiem lambda. On się w ogóle nazywa Simply Typed Lambda Calculus. Czy ktoś nie wie, co to jest rachunek lambda? Może w ten sposób? OK. Jeżeli zapytamy o kind strzałki, to też dostaniemy informację, że strzałka przyjmuje dwa typy i zwraca jeden typ, czyli typ właśnie tej funkcji. Dobrze, wrócę jeszcze na chwilę, to tak naprawdę, żeby uzupełnić te brakujące informacje, do danych, które może definiować swój użytkownik, algebraicznych typów danych, są typy, które są albo produktami, albo sumami. Czy widzieliśmy je wcześniej? Tak, widzieliśmy. Lista była takim typem, czyli to jest suma, czyli albo taki konstruktor, albo taki konstruktor. Przy czym ten drugi konstruktor to jest produkt, czyli mamy pierwszy element, głowa, i drugi element, jakiś ogon. Potencjalnie pusty, ale niekoniecznie. Inny przykład. Drzewo, jakieś proste drzewo. To jest albo drzewo puste, albo jakiś liść z dodatkowo, powiedzmy, integerem w środku, albo node, który ma dwa elementy, czyli tu mamy product. Drzewo, drzewo, czyli mamy rekurencyjne odniesienie się do tree. Tak samo jak tutaj było rekurencyjne odniesienie się do list. Czyli ten kompozyt potencjalnie oczywiście jest rekurencyjny. I tak samo jak w poprzednich przypadkach możemy sobie automatycznie wyprowadzić instancje dla pewnych klas. Też tak dla porządku podam po prostu przykład, jak tak naprawdę można zdefiniować sobie obiekt w taki jeszcze rozstrzelony, graficzny sposób, który jest tego typu. I teraz
trochę sobie uprościłem to drzewo, żeby mi było łatwiej pewne rzeczy kolejne wytłumaczyć. Czyli załóżmy teraz, że to drzewo jest trochę prostsze, że to jest tylko leaf i tylko node, że on ma tylko strukturę, nie ma wartości w środku. Co jest charakterystyczne Haskella, co też przejęły inne języki programowania, nauczyły się tego od Haskella, to jest to, że bardzo powszechny jest pattern matching, czyli jeżeli definiujemy sobie jakieś funkcje, to sprawdzamy, do którego tak naprawdę z tych konstruktorów pasuje wartość. Chcąc przykładowo policzyć na dłuższą gałąź drzewa, czyli wysokość drzewa, jeżeli natrafiamy na liść, no to wiemy, że jego wysokość jest 0. Jeżeli trafimy na node, który ma 2 brancze, to wiemy, że wysokość to jest tak naprawdę maksimum z tych 2 branczy wysokości plus 1. Czyli mamy powszechne takie zjawiska jak pattern matching, rekurencje i tak dalej. To wszystko jest powszechnie w innych językach programowania typu funkcyjnego. W Haskellu występuje dużo takich klocków funkcyjnych, bym powiedział, które umożliwiają składanie programów z funkcji. Pierwszą taką funkcją jest const, która co robi? No może zatrzymam się przed tym, jaka jest wartość tego wyrażenia? To jest kolejne pytanie. Czy ktoś ma pomysł, co w ogóle może robić funkcja const? No, podam w takim razie sygnaturę tej funkcji. Słucham? Nie. Funkcja const, jak sobie przyjrzymy jej sygnaturze, przyjmuje A, następnie przyjmuje B i zwraca A. Więc proszę sobie wyobrazić, co może robić funkcja, która przyjmuje 2 parametry A i B i zwraca A. Co może sensownego robić, takiego prostego? Dokładnie. Po prostu pomija to B i zwraca A. Czyli wynik tego wyrażenia to będzie no to nie będzie 1. To nie będzie 1. A to jest plus. B to jest 1. Wynik wyrażenia const plus 1, prawda? To będzie A. Czyli wynik tego wyrażenia do tego momentu to będzie plus. Funkcja plus. Ta funkcja plus będzie zaaplikowana do 2 kolejnych argumentów, 2 i 3. I podobnie w prostym przykładzie zwracany jest po prostu pierwszy argument. Jaki typ jest funkcji ID? Typ funkcji ID to jest A w A. Tak samo, jeżeli widzimy taką sygnaturę bez żadnych dodatkowych ograniczeń, czyli bez kontekstu, bez klas, to jeżeli myślimy o takiej funkcji, to prawdopodobnie trudno wyobrazić sobie inną sensowną funkcję niż tak naprawdę funkcję identycznościową, która po prostu zwraca argumenty. Oczywiście tak się dzieje. To jest funkcja, wszystkie te funkcje oczywiście są polimorficzne, czyli można nadać im, podać parametry dowolnego typu. Dobrze, mamy taką sygnaturę A strzałka B, A, B, czyli funkcja z A na B, następnie A, następnie B. I co może taka funkcja robić o takiej sygnaturze? Ona się nazywa $. Jest bardzo powszechna. W Haskellu się ją stosuje na każdym kroku. Prawie w każdej linijce. Tak jest. To jest po prostu aplikacja. Gdybyśmy tutaj sobie dodali nawiasy, te takie w głowie,
to by znaczyło tylko tyle, że ta funkcja dolar zamienia funkcję z A na B na funkcję z A na B, czyli nic nie robi, to jest funkcja identycznościowa w pewnym sensie. Ale jeżeli sobie wyobrazimy to jako taką sekwencję funkcji, to mamy funkcję A na B, mamy argument A i ta funkcja, co sensownego ona może zrobić jedynie, to tak naprawdę zaaplikować argument A na tej funkcji i zwrócić wynik. I teraz pojęcie aplikacji też jest funkcją. To często w innych tak zwanych językach programowania bywa pomijane lub nie tak ładnie wyrażone. Czyli jaki może być wynik takiego wyrażenia? No, to oczywiście, że tak. To plus plus to jest konkatenacja. Mamy funkcję, która mówi dołącz wykrzyknik. Jeżeli zapytamy o typ tej funkcji, to będzie funkcja, która zamienia listę znaków na listę znaków, prawda? A co robi taka funkcja? Zapytałem o typ funkcji kropka. Tak jest, skomponuję dwie funkcje. Czyli przyjmuję funkcję b na c, a na b. To w matematyce stosuje się kółko do tego celu. Więc skoro wiemy, co to jest kropka, wiemy, co to jest dolar, to też takie ćwiczenie, co oznacza, jaki jest wynik tego wyrażenia. Słucham? O, nie zapisałem sobie. No to policzmy. Razy 2 to jest 6 plus 2, no to jest 8. Prawda? Tak, czyli najpierw aplikujemy na razy 2, następnie aplikujemy na plus 2. Gdyby były problemy, co najpierw się dzieje, to zawsze można śledzić typy. Czyli mamy tutaj typ A, prawda? Ta trójka to jest typu A. Następnie wiemy, że ten typ A pasuje jedynie do tej drugiej funkcji, czyli do tej. Więc po zaaplikowaniu mamy szóstkę. Dopiero wtedy dostajemy typ B. Ta szóstka to jest typ B, którą można postawić do tego pierwszego parametru, czyli dodać do niej dwójkę. Dobrze, trochę więcej takich ćwiczeń. Może zapytam, czy ktoś ma pomysł, co robi którakolwiek z tych funkcji? Tak, pierwsza zamienia parametrami, druga int a, lista a. Replikuje element, dobrze. Trzecia. Bierze a, zwraca listę a. Może to być singleton, tak, ale może być, ale jeszcze jakiś inny pomysł? Tak, generator listy nieskończonej. Oczywiście, że tak. Haskell jest językiem leniwym, więc w Haskellu istnieją nieskończone struktury danych. To nie jest dla Haskella problem, bo tylko te dane, które są potrzebne do obliczeń, są po prostu tak naprawdę obliczane. Trzecia funkcja bierze funkcję AB, lista A i B. Bardzo popularna. W każdym języku funkcyjnym to jest pierwsza funkcja, która się uczy. Tak jest. Trzecia funkcja A na B, C i dwie listy i zwraca listę C. Też jest bardzo popularna. Zip. Następnie, to jest dokładnie, w Haskellu się nazywa zip weave, a zip to jest ta kolejna, która tak naprawdę tworzy parę. I jeszcze mamy jedną funkcję, taką powiedziałbym najbardziej skomplikowaną. Ona się pojawi też na następnym slajdzie, ale sprawdzimy, czy wszystko było ok. Pierwsza jest flip, tak jest, druga to jest replicate, trzecia jest repeat, czwarta map. No i jeszcze raz. No mamy jakąś funkcję dwuargumentową, mamy jakiś element, mamy jakąś listę i mamy B. No to też jest tak naprawdę taka bardzo, bardzo elementarna w każdym języku funkcyjnym stosowana funkcja. Słucham? Tak, to jest fold. To jest fold left w tym przypadku. Dobrze, sprawdźmy kolejne. Zip with zgadza się. Zip zgadza się. No, przykład, jak działa zip, gdyby ktoś nie wiedział. Jak zaimplementować w ogóle takiego zipa? Bardzo prosto. Przecinek to też jest funkcja w Haskellu. To jest funkcja, która tworzy
parę. Po zapytaniu o przecinek mam informację, że mam 2 elementy, wygeneruj krotkę. Czyli zaimplementowanie zipa to jest nic innego jak zipweave. W ogóle w przypadku implementowania funkcji nie trzeba podawać wszystkich parametrów. To jest tak zwana notacja not free, point free. Czyli można po prostu podać tylko te parametry, które są potrzebne. Kolejna była map. No ale w Haskellu ze względów historycznych się używa funkcji fmap. To jest skrót od functor map. Dlaczego? Dlatego, że no, w tym Haskell ma map. Map działa na listach, ale w ogólności my nie chcemy mieć tej mapy tylko na listach, chcemy mieć na dowolnych kolekcjach. Dowolne kolekcje to są takie typy, które są instancjami klasy funktor. I funktor, o tym też będę mówił za chwilę jeszcze, ale nie tak za dużo, bo nie chciałem wchodzić w temat, pochodzi tak naprawdę z teorii kategorii. To jest taka jakby teoria matematyczna, która opisuje pewnego rodzaju struktury, które wydają się bardzo być ciekawe w zastosowaniach do języków funkcyjnych. I Haskell tak naprawdę rozpopularyzował te rzeczy. Czyli funktor to jest taka struktura, która mówi o tym, że możemy przejść z jednej kategorii do drugiej formalnie, mając funkcję przejścia elementów i funkcję przejścia strzałek, czy morfizmów pomiędzy kategoriami. Ale w praktyce to jest taki uogólniony map, czyli coś, co oczekuje funkcji, oczekuje jakiejś struktury i umie przejść przez tą strukturę, nie zmieniając jej kształtu i zamienić wewnątrz elementy w wykorzystaniu tej funkcji. Fold to jest ta ostatnia z sygnatur, którą podałem, jest fold left, fold right. To jest taki klocek, który generalnie mówi o tym, w jaki sposób możemy struktury zwijać, redukować do jakiegoś elementu. Oczywiście jako ciekawostka funkcję map czy fmap można zaimplementować za pomocą foldable. No tak naprawdę ten element, do którego zwijamy, może być też listą, tą samą. Więc ta funkcja jest bardziej ogólna. Fold jest bardziej ogólny, taki bardziej też istotny. Dobrze. Jest możliwość w Haskellu, co jest bardzo ciekawą właściwością, dodania takiej specjalnej dyrektywy. No, Haskell rozwija się przez wiele, wiele lat i wiele cech języka zostało wprowadzonych na zasadzie takich dodatków, rozszerzeń, tak, extensions. I te rozszerzenia można w REPL włączać w taki sposób, w kodzie się trochę inaczej włącza za pomocą tych dyrektyw, które wcześniej pokazywałem. I jest możliwość wygenerowania instancji funktora dla własnego data type, czyli na przykład dla jakiegoś tam drzewa. W związku z czym później możemy sobie użyć fmapa na tym drzewie naszym. Czyli sobie definiujemy jakieś tam przykładowe drzewo, które ma, nie wiem, 2 liście, liść z 1 i liść z 3. To jest drzewo parametryzowane A, więc Haskell wie, że to A to już będzie w takim razie albo int, albo A, który jest num A. No i podajemy funkcję. Funkcja nazywa się flip replicate wykrzyknik. Czy ktoś wie, jaki będzie wynik działania takiego polecenia, takiej funkcji? Tak, a dokładnie to 1 wykrzyknik i 3 wykrzykniki w tej kolejności. Fmap nie zmienia struktury, to jest ważna właściwość. O tych właściwościach też jeszcze będę później mówił. Czyli mam 1 wykrzyknik, 3 wykrzykniki. Ten flip jest potrzebny po to, że replicate najpierw przyjmuje ilość, a później przyjmuje co replikować. Więc trzeba... Słucham? Tak, on po prostu zamienia argumenty miejscami. Bardzo powszechnie stosowana funkcja Haskell. Więc dlaczego o tym wszystkim mówię? Dlaczego to wszystko pokazuję? Dlatego, że chciałem pokazać, że Haskell w przeciwieństwie do innych języków to jest język, w którym się bawimy takimi klockami bardzo elementarnymi, którym składamy funkcje, w których nie tworzymy algorytmu od zera, nie zaczynamy od pętli for i zastanawiamy się, co tam wyrzucić, jaki akumulator i tworzymy tak naprawdę legacy code, o którym nie można nic później powiedzieć, który jest trudny w utrzymaniu. Tutaj stosujemy jakby język, trzeba poznać dużo więcej tego języka niż w językach imperatywnych. Języka, tak metaforycznie rzecz ujmując.
Czyli te klocki, wszystkie te funkcje elementarne, one rzeczywiście pomagają. Wznieść się na pewne, też trochę utrudniają czasami, ale wznosimy się na pewne wyższe poziomy abstrakcji. I generalnie wśród programistów funkcyjnych, jeżeli widzimy taki kod, to też widzimy trochę intencję programisty. A jeżeli widzimy pętlę for, musimy czytać krok po kroku, co tam się dzieje i próbować się domyślić. Tu widzimy to od razu. Więc jeżeli zapytamy o ten funktor, to dostaniemy taką informację, że funktor to właśnie jest to, implementuje fmap, ale może ma dodatkowo coś takiego, co zamiast funkcji przyjmuje stałą. I teraz tu jest informacja o tym, że interaktywnie zdefiniowałem sobie funktor, tutaj, w tym miejscu, oraz, że różnego rodzaju typy mają funktor, czyli either, lista, maybe, IO, funkcja, krotka i tak dalej. To też są domyślnie instancjami funktora w standardowej bibliotece. To fmap można zapisać za pomocą takiego $. Też często stosowanie wymiennie z fmapem. Ponieważ jest to operator, a operatory można stosować w takiej notacji przedrostkowej, wtedy trzeba otoczyć je nawiasami, lub infixowej, wtedy bez tych dodatkowych nawiasów. Implementacja funktora wygląda tak. W szczególności interesuje mnie tutaj, jak jest zaimplementowany ten operator. Czyli ten, który przyjmuje zamiast funkcji po prostu jakąś wartość. To jest złożenie funkcji const z fmap. Czyli nie podajemy tutaj parametrów, nie wiem, x, operator y i nie implementujemy, co z tym x, y się dzieje. Mówimy wprost, że stosujemy notację point free. Że tak naprawdę, logicznie rzecz ujmując, to jest złożenie funkcji const z funkcją fmap. Ta funkcja const i funkcja id, one są też z punktu widzenia teorii bardzo ciekawe, dlatego że wymyślono coś takiego, co się nazywa rachunek SKI. I rachunek SKI to jest rachunek, to jest w ogóle Turing Complete, który się opiera na tym, że ma tylko const, id i jeszcze tam taki jeden operator. Więc przypominam sygnaturę const. Co się stanie, jeżeli zaaplikujemy 42 na drzewo, które wcześniej było zdefiniowane? Ale w taki sposób, przy użyciu tego operatora. No, po prostu są podmieniane wartości. Nie używamy funkcji, tylko podmieniamy wartość. Dobrze. Gdybyśmy chcieli implementować ręcznie taki funktor, to można to wygenerować za pomocą tego deriving, ale gdybyśmy chcieli ręcznie implementować, no to trzeba było zaimplementować dla pustej listy, następnie pattern matching, to jest rozłożenie na głowę ogon i jak zaaplikować funkcję G do wszystkich elementów danej struktury. Maybe, coś co jest znane w innych językach jako option, też jest pewną strukturą, to tak naprawdę zero lub jednoelementową. Czyli dla notninga nic się nie dzieje, dla justa po prostu element w środku jest przekształcony przez funkcję. No to podałem jeszcze konstruktory, bo to też są normalne takie algebraiczne struktury danych. Jeżeli chodzi o te klasy wyjęte, czy type klasy wyjęte z teorii kategorii, to jest ich dużo więcej. Jest applicative, o którym nie będę za dużo mówił. Tak samo nie będę mówił za dużo o monadach, bo nie chcę przesadzać. To jest bardzo, bardzo ciekawy temat, ale nie do końca jest istotą tego, co chciałem powiedzieć. Jest pure, czyli takie domyślne opakowanie dostarczone, plus jest taka możliwość, że dostaniemy funkcję już opakowaną w funktor. Następnie wartość opakowaną w funktor i chcemy wyliczyć funktor. To się dzieje, kiedy chcemy łańcuchować, czyli jak gdyby mieć kilka takich operatorów po kolei. Prawda? Bo jeżeli mamy funkcje i elementy, to dostajemy zawsze funktor, nie wychodzimy z funktora. Tam bardzo, bardzo ciekawe zastosowania. Inna to oczywiście monada, o których wspomniałem, ma bardzo, bardzo ciekawe zastosowania. Jest możliwość włączenia takiego rozszerzenia kind signatures, czyli jest możliwość podawania jawnie kindów w klasach. Czyli tutaj jest informacja, że klasa funktor f, że f to jest kindu gwiazdka w gwiazdka.
No jest jeszcze przykładowo monoid, alternative. To są rzeczy generalnie znane. Jest cała struktura, która w Haskellu mniej więcej wygląda w ten sposób. Monada jest aplikatywem, który jest funktorem. Oraz no jest coś takiego jak półgrupa, bo część w ogóle z tych klas, które tutaj, one występują w kilku teoriach, nie tylko w teorii kategorii, ale też w algebrze. Po prostu one mają nawet prawie że takie same znaczenia, ale nie zawsze. Czyli w tym przypadku monoid i półgrupa jest jeszcze oczywiście grupa. To jest, różnią się tym, że monoid coś dodaje. Monoid dodaje element neutralny. Czy każdy wie, co to jest monoid? Okej. Dobrze. I teraz to, do czego właśnie miałem wrócić, to jest to, że type-klasy Haskella charakteryzują się tym, że oprócz tego, że definiujemy sobie jakieś takie funkcje, tak jak definiujemy sobie funkcje w interfejsach javowych, to zazwyczaj oczekujemy, żeby te funkcje spełniały pewne prawa, czy miały pewne właściwości. To nie jest formalnie wymuszane, ale my tego naprawdę oczekujemy. I podam kilka tych praw dla funktora, dla aplikatywa, dla monady. Przykładowo to prawo mówi tylko tyle, że f-mapowanie się przez złożenie dwóch funkcji to jest nic innego jak zaaplikowanie, przemapowanie przez jedną, następnie przez drugą funkcję. Tak naprawdę to prawo ma bardzo szerokie implikacje, ponieważ ono mówi, że struktura musi być zachowana. I tak dalej, dla aplikatywu, dla monady. I to jest dosyć ważne, to znaczy myślenie w kategoriach tego, że nie tylko dostarczamy pewien jak gdyby zbiór funkcji do zaimplementowania, ale też oczekujemy od poprawnych implementacji spełnienia jakichś praw. I teraz więc powiedzieliśmy, że w Haskellu możemy zapytywać o typy, możemy zapytywać o kindy. Teraz możemy zapytywać o typy i kindy funkcji, które sami oczywiście zdefiniujemy. I często to robimy. To jest jedna z najciekawszych rzeczy. Więc powiedzmy, że zdefiniowaliśmy z takiej funkcję, która przyjmuje krotkę xy, dodaje te elementy. I jeżeli zapytamy o typ tej funkcji, to typ zostanie wyinferowany, czyli wywnioskowany automatycznie przez type inferencer, który też opiera się na takim algorytmie Hindleya-Milnera rozbudowanym. Więc Haskell wywnioskuje najbardziej ogólny typ. Czyli Haskell twierdzi, że tak naprawdę to mogą być dowolne typy, to x, y oraz wynik, pod warunkiem, że są takie same i pod warunkiem, że należą do klasy num. Dlaczego do klasy num? Bo klasa num dostarcza operator plus. Trochę bardziej rozbudowany przykład, gdzie mamy jakiś if, mamy jakiś warunek, mamy plus, mamy dzielenie. Po zapytaniu, co to jest za funkcja, co ja tak naprawdę napisałem, Haskell wnioskuje. Wszystkie te rzeczy są tego samego typu, ale ten typ musi właśnie do takich należeć klas. I tak dalej. Coś bardziej... Spróbujmy coś z point free, czyli zdefiniować funkcję h, która składa 2 razy funkcję f i g. Możemy zapytać o typ funkcji h i jest wywnioskowany. Czyli no, sprawdzamy, czy ta funkcja działa. Oczywiście działa. Dobrze. Czyli można z Haskellem pracować na takiej zasadzie, że po pierwsze patrzymy na typy, tak jak wcześniej zrobiliśmy sobie ćwiczenia i wnioskujemy, co te funkcje mogą robić, tak naprawdę patrząc na same typy, nie patrząc na implementację. Następnie możemy też pracować z Haskellem w ten sposób, że tworzymy samą implementację, a następnie zapytujemy o typ, czyli jaki według Haskella jest najbardziej ogólny typ danego wyrażenia. I ten proces właśnie domyślania się, co robią funkcje za pomocą patrzenia na sygnatury oraz co robi moja funkcja za pomocą tego, jaki typ został wywnioskowany, niesamowicie pomaga przy tworzeniu i rozwijaniu programu.
Jest tym takim nowym, które nie występuje tak bardzo w innych językach programowania. Lub prawie w ogóle nie występuje. I chciałbym powiedzieć jeszcze jednej rzeczy, która się trochę z tym wiąże, czyli o izolacji efektów. Jeżeli sobie napiszemy taką funkcję, nie wiem, jakąś test XY, która dodaje dwie wartości, wyświetla wynik i zwraca ten wynik. Tutaj jest takie do, to jest, nie chcę wnikać za bardzo w szczegóły. To jest tak naprawdę cukier syntaktyczny dla bindingów monadycznych. To nie jest w tym momencie istotne. Ważne jest to, co ta funkcja robi, co dość naturalnie można odczytać. Dodaje dwie wartości, drukuje, wyświetla. Jeżeli zapytamy, może jeszcze nie pytajmy, może zróbmy coś takiego, że zróbmy taką funkcję zwykłą, która przyjmuje XY i wylicza sumę. Jeżeli zapytamy o typ takiej zwykłej funkcji, to otrzymam informację, że typy są takie same argumentów, wynik też tego samego typu, typ należy do klasy num. Ale jeżeli zapytamy o typ tej funkcji Haskella, to on wywnioskuje taki typ. Najpierw to jest w pliku, więc najpierw ładujemy ten plik, pytamy o typ test. Że przyjmuje dwa argumenty tego samego typu, ale typ wyniku już jest inny. On należy już do IO. To jest IO parametryzowane tym typem. IO jest monadą. Jakie są tego konsekwencje? Powiedzmy, że przepiszę tą sygnaturę, którą tutaj mamy wywnioskowaną, do takich bardziej konkretnych typów, na przykład inta, czyli mamy parametr int, drugi parametr int, wynik int. IO jest takim opakowaniem, o takiej charakterystyce, że nie można z niego wyjść. To znaczy nie można uzyskać tego inta ze środka w taki łatwy sposób albo bez haków. Czyli jeżeli widzimy coś takiego, że mamy potrzebę sobie wyświetlenia, nie wiem, zrobienia printa, czy zrobienia jakiegokolwiek dowolnego efektu, side effectu, to od razu zmieniają się sygnatury, od razu się zmienia sygnatura wyniku. I musimy albo całą resztę programu, który używał tego, i załóżmy, że dodaliśmy printa do takiej funkcji, musimy przepisać, albo się zastanowić, czy nie zrobiliśmy czegoś źle. Czy faktycznie jednak nie wolimy, żeby ta funkcja była czysta, czyli miała taką postać. I to jest to, co nazywam jakby side effect isolation. To, o czym wspomniała jedna z osób wcześniej, odpowiadając na Quorze, mówiąc o tym, że to umożliwia kontrolowanie efektów. Dlaczego kontrolowanie side effectów jest tak potrzebne? To kontrolowanie side effectów też staje się popularne właśnie w innych językach, takich jak PureScript, F, Idris. To jest potrzebne po to, żeby oddzielić świat funkcji czystych, które są łatwe do testowania, które są w ogóle łatwe do analizy, od funkcji, które robią jakieś efekty uboczne, których może wystąpić potencjalnie jakiś trudny do zdiagnozowania stan lub inne problemy. Taka ciekawostka, jeżeli zapytamy o typ IO Haskella, to otrzymamy taką informację, że to jest jakiś tam konstruktor IO i to jest jakiś state, który przyjmuje real world i zwraca krotkę state real world przecinek a. Czyli zwraca jakąś wartość a, to jest ten typ, prawda? Czyli zwraca ten int jak gdyby, oraz przekształca stan real world na real world. Czyli można sobie wyobrazić, że takie IO też w pewnym sensie jest czyste, tylko że jakby wejściem do tego IO jest stan całego świata. Czyli tam wszędzie, gdzie mamy do czynienia z tym IO, czyli gdzie dorzuciliśmy jakieś side effecty, tam wiemy, że my musimy w takim razie mieć do czynienia ze stanem całego świata, z całą jego złożonością. Dlatego tam, gdzie się tylko da, należy tego unikać. I to jest bardzo, bardzo przydatna właściwość, która bardzo pomaga w pisaniu łatwych do utrzymania programów. Jest też taka wyszukiwarka Google i to też jest jeszcze inny sposób pracy z typami, że załóżmy, że nie mamy ani funkcji, ani jakiejś implementacji, tylko mamy sam typ. Na przykład mamy taki pomysł, że na pewno jest jakaś funkcja biblioteczna, która przyjmuje jakiś dowolny element, następnie integera i zwraca listę. Czyli prawdopodobnie albo na przykład generuje listę n elementów, albo coś innego z tym robi.
I można sobie wrzucić do takiej wyszukiwarki, do Google'a, taką sygnaturę i on umie wygenerować, znaczy wyszukać listę funkcji, które po prostu pasują do tej sygnatury. W jakiś tam sposób, mniej lub bardziej. Widać, że oprócz replicate'a, który wcześniej wystąpił, mamy drop, czyli opuszczenie n elementów, take, czyli wzięcie n pierwszych elementów i tak dalej. Czyli to jest jeszcze inny sposób pracy z typami. Dlaczego system typów jest ważny? No, oprócz tego, że pomaga, prowadzi, te typy potrafią prowadzić, to znaczy my na początku definiujemy typy, definiujemy jakieś sygnatury i kompilator cały czas wtedy pomaga, rzuca różnego rodzaju błędy w momencie, kiedy się pomylimy, kiedy sami nie umiemy nadążać swoim własnym myśleniem, co mi się notorycznie zdarza. Pozwalają przypominać o pewnych rzeczach. To oprócz tego typy pozwalają po prostu zabezpieczyć się przed straszliwymi błędami. Takim bardzo klasycznym przykładem, który jest powtarzany bardzo często przy różnego rodzaju okazjach związanych z reklamowaniem statycznego typowania, to jest ten marsjański orbiter klimatyczny, który się po prostu zniszczył się, dlatego że były problemy z jednostkami. To znaczy firma, która wyprodukowała silnik do tego orbitera, po prostu używała jednostek angielskich, a sam orbiter był w jednostkach metrycznych, co spowodowało, że ten ciąg był zupełnie nie taki, jak był oczekiwany, no i po prostu się to rozbiło. Więc w językach statycznie typowanych czegoś takiego, jeżeli się nie używa type aliasów, tylko prawdziwych nutypów, się po prostu czegoś takiego nie może wydarzyć. Czyli jeżeli się utrzymuje pewną dyscyplinę, to znaczy można zepsuć program także w Haskellu, w językach statycznie typowanych, można zrobić błędy runtime'owe, ale to się nie zdarza tak często. To się zdarza dużo, dużo rzadziej. Nie dostaniemy nigdy null pointer exception, nigdy takich rzeczy nie ma. Nie ma nuli. Zawsze musimy się spattern-matchować na każdy z możliwych rezultatów. Inaczej kompilator po prostu nie skompiluje programu. Inny przykład ze świata JavaScriptu. Więc JavaScript jest językiem, który zasadniczo jest takim najwierniejszym obiektem żartów różnego rodzaju. Ze względu na tak olbrzymie dziury w systemie typów, które prowadzą do takich oto kuriozalnych sytuacji, w których możemy powiedzieć, że to jest równe temu i to jest równe temu, ale to już nie jest równe temu. I ja sobie sprawdziłem to wszystko i to rzeczywiście te nierówności tutaj są prawdziwe. Nawet kiedyś miałem książkę w ręku JavaScript The Good Parts. To była taka jedna z cieńszych informatycznych książek, jakie czytałem. Dlatego nawet w świecie JavaScriptu zaczyna się doceniać potęgę typów, więc jakby widzę, że coraz bardziej niespodziewanie ten TypeScript zaczyna zyskać na popularności, wprowadza typy do JavaScriptu. Jest taki statyczny type checker, który nazywa się Flow. Jest też parę innych takich wynalazków, jak biblioteki Lodash, Lambda. Ostatnio zobaczyłem coś takiego jak Fantasyland. Bardzo ciekawa rzecz, to jest po prostu wzięcie typeclass haskellowych i włożenie ich do JavaScriptu. Czyli ludzie to robią, ludzie potrzebują tego. Fantasyland może nie, ale Lambda, Lodash to ja wiem, że to są popularne rzeczy w JavaScriptie. Same biblioteki, które obecnie są na topie, czyli React, Redux i tak dalej, one są w takim stylu funkcyjnym robione. Dobrze, więc chciałem coś jeszcze powiedzieć o teorii, odrobinę. Czyli pokazaliśmy sobie wcześniej, że strzałka to jest taki data constructor, czyli tak naprawdę konstruujemy funkcję z A na B, czyli funkcję z T1 na T2 inaczej, rzecz ujmując. I
Takim pierwszym formalizmem systemu typów to właśnie był taki Simple Type Lambda Calculus, czyli taki, który miał jeden konstruktor typu, czyli właśnie tą strzałkę. Dlatego nazywa się, skrótem na ten formalizm to jest lambda strzałka. I to jest właśnie dokładnie ta strzałka. Jak widać, to był 1940 rok, to było o wiele wcześniej niż jakby tworzono sensowne programy komputerowe. Sama idea tego, żeby wprowadzić taki rachunek, czyli sama motywacja była zupełnie inna niż mamy ją teraz. Motywacja to była poradzenie sobie z pewnymi paradoksami. Czy ktoś wie, co to jest paradoks Russella? Okay. Czy ktoś nie wie, co to jest paradoks Russella? Okej. To jest taki bardzo sławny paradoks, który mówi o tym, czy istnieje zbiór wszystkich zbiorów, które nie są swoimi własnymi elementami. O ile dobrze pamiętam, chyba tak. No i okazuje się, że historia była taka, że ten paradoks trochę namieszał w głowie różnym wybitnym matematykom i logikom. Natomiast jednym z pierwszych podejść do tego paradoksu było właśnie spróbowanie wprowadzenia systemu typów, czyli zbiory, które zawierają zbiory, to prawdopodobnie te zbiory, które są elementami, powinny należeć do innych typów. Ja tu mówię bardzo ogólnie, taka analogia. Tak naprawdę paradoks Russella był pierwszym tego typu paradoksem. Ma taką wersję ludową, która się nazywa paradoksem goli brody, ale też ma wersję pochodne, związane już bezpośrednio z systemami typów. Więc system typów, który eksploruje Haskell, jest związany tak, z tym prostotypowanym rachunkiem lambda. Jest taki, wprowadzono takie coś jak lambda cubed, Baring to wprowadził, taki rodzaj zapamiętania, jaka jest relacja pomiędzy różnymi systemami typów. I tam, gdzie mamy konstruktor funkcji, to jest prostotypowany rachunek, to jest ten taki pierwszy wierzchołek, od którego można zacząć. Następnie mamy polimorfizm, czyli termy, które zależą od typów. Za chwilę wytłumaczę pokrótce, na czym to polega. To jest nic innego jak system F. Czyli jeżeli idziemy sobie w górę, to będzie ten narożnik. Mieliśmy tam takie przykłady funkcji polymorficznych, czyli takie funkcje na przykład id, a przechodzi w a. Taka funkcja, tak naprawdę formalnie ona przyjmuje dwa parametry. Ona nie przyjmuje nie tylko wartość, ale przyjmuje też typ. Czyli jest niejawnie przekazywany jeszcze ten typ wraz z wartością. I bardziej formalne języki niż Haskell, takie jak Idris, czy Agda, czy Coq, one już mają możliwość przekazania tego w sposób jawny. Wynikiem takiego wyrażenia są termy i te termy zależą od typów, czyli ten niejawny typ przekazany to jest właśnie to. Dobrze, dalej mamy typy zależne od typów. I my spotkaliśmy takie typy. To są nic innego jak type operatory, czyli wszystkie typy generyczne, czyli wszelkie kolekcje, maybe i tak dalej. Następnie jest coś takiego jak typy zależne od wartości, czyli od termów. Nazywamy to typami zależnymi lub dependent type'ami. To jest coś, co w taki sposób ładny wprowadzono dopiero w Idrisie, oczywiście w tych Coq'u też. Jest jeszcze chyba język Omega, który to wprowadza. Nie ma zbyt wiele tych języków, zaczyna się tutaj robić skomplikowanie. W Haskellu można zasymulować tak naprawdę te typy dependent type'y, ale nie jest to takie ładne jak w Idrisie. To są takie typy, których na poziomie typów możemy mówić o wartościach. Czyli na przykład możemy powiedzieć, że wektor ma długość jakąś n. Na przykład długość 5. Czyli wartość 5 pojawia się na sygnaturze typów. I te wartości mogą ulec na poziomie sygnatur przekształceniu. Więc jak ja widzę Haskella, jeszcze raz chciałem przypomnieć, że ja widzę Haskella w ten sposób, że składa się z takich trzech zestawów mechanizmów. To są funkcje, typy i klasy. Tego nie ma na przykład w językach klasycznych obiektowych.
Typy i klasy są połączone. To są te na przykład klasy w Javie, prawda, czy obiekty. Czyli tam mamy jednocześnie jakąś strukturę danych, jednocześnie jakieś operacje. Tutaj to jest tak bardzo, bardzo mocno rozdzielone. No w przypadku funkcji, oczywiście zwykłe funkcje wyższego rzędu, czyli te, które albo przyjmują funkcje, albo zwracają. Type konstruktory też możemy traktować oczywiście i traktujemy jako funkcję. Wtedy, kiedy zapytałem o to, co to jest to name z dużej litery, no to była funkcja, to był type constructor. On należał co prawda nie do tego narożnika, czyli nie do tego formalizmu, tylko do tego formalizmu. Lambda, omega. Są type familie. Type familie to są funkcje na typach, czyli oprócz tego, że mamy type operatory, można stworzyć takie prawdziwe funkcje na typach, w których rzeczywiście zwracamy jakiś konkretny, być może zawężony typ, albo typ zupełnie innego rodzaju niż parametry. To jest rozszerzenie w Haskellu, można sobie je włączyć i to jest bardzo ciekawe rzeczy można na nim zrobić. No następnie mamy typy zależne, które są jeszcze w Haskellu symulowane, ale raczej Haskell zmierza w tym kierunku, żeby coraz bardziej naturalnie te typy zależne wprowadzać. To jest, jak mówiłem, typy, czyli sygnatury typów, własne struktury algebraiczne, newtypy i aliasy, które są trochę dziurami, trochę nie powinniśmy ich stosować, jeżeli nie ma takiej potrzeby. No i klasy. Zagadnienia związane z klasami to są to, o czym wcześniej nie wspomniałem na samym początku, kiedy był podobny slajd, są prawa. One nie są wymuszone, ale są ważne. Domyślne implementacje, to co później zostało zaczerpnięte do takich języków jak Java 8, prawda, a wcześniej do skali, do traitów. Oczywiście klasy to jest zbiór różnego rodzaju sygnatur tak naprawdę, czyli to, do czego zmierzam, to że jest powiązanie klas z funkcjami, prawda, bo tutaj jest zbiór sygnatur funkcji. Jest powiązanie funkcji z typami, ponieważ mamy type familię, mamy type konstruktory, prawda. Instancje klas to są implementacje i automatyczne wyprowadzanie klas. Więc 3 zestawy mechanizmów, które ze sobą współpracują. Ale to, co jakby jest takim najważniejszym przesłaniem, czyli czymś, co dla mnie było najbardziej cenne w kontakcie z Haskellem, to jest praca z typami. To nawet nie praca z funkcjami, tylko praca z typami. Bo funkcje mają swoje typy, więc automatycznie te typy dla mnie są ważniejsze. I można pracować z tymi typami na wiele różnych sposobów. One prowadzą, pomagają, utrudniają wprowadzanie błędów albo ułatwiają utrzymywanie programów. I tutaj chciałem jeszcze, to jest ostatni slajd. System typu może być używany, żeby sprawdzić, czy program ma określone właściwości. Może prowadzić programistę w kierunku poprawnego programu. Mniej więcej to, o czym ja mówiłem. Oraz można też budować bardzo ekspresywne, ogólne biblioteki. I buduje się. To są bardzo ciekawe. Haskell, na przykład niektóre języki programowania dostarczają mechanizmu makr, za pomocą którego można robić tak przerozmaite DSL. Na przykład w Elixirze jest to bardzo mocno stosowane, czy w innych językach. W Haskellu też jest taki mechanizm. Nie najlepszy, ale jest, ale nie stosuje się go zbyt często, ponieważ język jest tak bardzo ekspresywny, że tych makr aż tak często nie potrzeba. To zapożyczyłem sobie od Edwina Brady'ego, który w swoich prezentacjach też wymienia te 3 właściwości. Uważam, że one oddają istotę tego, do czego możemy użyć systemu typów. Edwin Brady jest autorem Idrisa, czyli języka, który ma składnię bardzo zbliżoną do Haskella, tylko ma w bardzo ładny sposób dependent type plus elementy takiego wspomagania dowodzenia. Dobrze. Dziękuję serdecznie i zapraszam jeszcze do zadania jakichś pytań, na które bardzo chętnie odpowiem. Co to jest monada? Monada... Na serio to pytanie? To znaczy, pytam dlatego, że często... Słucham? Dobrze.
Znaczy monadę można wyjaśnić w 1 minutę, można wyjaśnić w 10, można wyjaśnić w godzinę lub można wyjaśnić w tydzień. To zależy od tego, w jakiej... Tak. Zdefiniowaliśmy sobie funkcję x plus y, a potem wyświetlaliśmy i typ to była funkcja, która brała a i zmieniała na typ a. To znaczy chodziło o to, że a jest tego samego typu, a jak definiowaliśmy sobie const, to z a i b dostawaliśmy a i wtedy była informacja, że a nie jest tego samego typu, tylko jest tą samą wartością, czyli b jest ignorowane. Czemu w jednym przypadku to oznaczało typ, a w innym przypadku oznaczało wartość? Albo ja to źle rozumiem. Czy mogę poprosić o pomoc, czy to było gdzieś na początku? Było takie coś, że const to jest a, strzałka b, strzałka a. A, dobrze, czyli... To oznaczało, że b jest ignorowane i że a dostajemy. Tak. O, jest funkcja const. Dobrze, czy mamy funkcję const? To nie była jakby definicja funkcji, to jest deklaracja, tak? Że ona, to nie oznacza, że a jest równe a, tylko że a jest tego, to a na samym początku i to a na końcu to jest ten sam typ, a nie ta sama wartość, tak? Tak. A to jest w ogóle bardzo ciekawe pytanie i pozwolę sobie trochę dłużej się zatrzymać przy nim, mimo wszystko. Także ja zrobiłem to celowo. Celowo zatrzymałem się to na poziomie sygnator i w ogóle nie patrzyliśmy na implementację tych funkcji. Bo te implementacje są zresztą trywialne. Tutaj nie mamy informacji o tym, że zwracamy to same a. Czyli nic nie stoi na przeszkodzie, żeby stwierdzić, że to było inne a. Jakby sama sygnatura o tym nie mówi, ale jednak trochę mówi. Otóż okazuje się, że jeżeli pan będzie próbował sobie pomyśleć jakąkolwiek sensowną funkcję, która pasuje do tej sygnatury, to prawdopodobnie nie będzie się dało wymyślić innej sensownej funkcji niż właśnie taka, która zwraca to a. Podobnie z ID. Jeżeli weźmiemy sobie taką sygnaturę jak a na a, to też nic nie stoi, jeżeli to będzie na przykład int w int, nie? Podamy jako parametr int 8. Jeżeli dostaniemy wynik 3, to też będzie pasować do tej sygnatury. Prawda? Dlaczego nie? Okazuje się, że za tym jest trochę głębsze dno. I to głębsze dno to jest, należy sobie poeksplorować pod pojęciem Curry-Howard isomorphism, czyli izomorfizm Curry'ego Howarda. Czyli w pewnym momencie stwierdzono, że te typy są izomorficzne do praw, do logicznych formuł. I że można przekształcić coś takiego w logiczne formuły i z powrotem. Ja w ten temat się nie wgłębiałem, bo to wymagałoby też z mojej strony takiego głębszego przygotowania i też znacznie rozsadziłoby ramy tego wykładu. To jest oczywiście najciekawsza rzecz z tego wszystkiego, dużo ciekawsza niż to, o czym ja opowiadałem. Też można sobie poszukać pod takim pojęciem jak free theorems, czyli twierdzenia za darmo Philippa Wadlera. Taki bardzo znany artykuł, który też zrobił trochę zamieszania i to jest związane z tym zagadnieniem, że pewne sygnatury tak naprawdę pasują tylko do konkretnych implementacji. Inaczej jeżeli sobie na przykład wyciągniemy te formuły logiczne z tych sygnatur, no to po prostu to nie będzie ze sobą grało, nie będzie współpracowało. Ale jest, bo pokazywałem też inne funkcje, później na przykład taka funkcja jak int a lista a, no to do tej funkcji pasuje już wiele różnych sensownych implementacji, nie tylko jedna. Czasami jest tak, czasami inaczej. Czy to... No tak, mój błąd polegał na tym, że wnioskowałem z sygnatury to, co funkcja robi, zasugerowany nazwą tej sygnatury. Ale teraz rozumiem, że sygnatura nie musi mieć za implementacji, chociaż w tym przypadku ta implementacja jest jedyną Właśnie pasującą do sygnatury. mówi i nie mówi. Ja specjalnie zrobiłem to ćwiczenie, że podałem tutaj zestaw funkcji, które nazwałem f, g, h i j, k, czyli nieznaczące nazwy, i nie podałem ich implementacji. To są wyłącznie sygnatury.
I wy wszystkie te funkcje zgadliście poprawnie. Wszystkie, co do jednego, o ile dobrze pamiętam. I to natychmiastowo, prawda? Także mówi bardzo wiele, ale wiadomo, nie wszystko. I to, że mówi bardzo wiele, jest właśnie związane z tym, że istnieje taki w ogóle obszar badań, który bada powiązania relacje pomiędzy typami funkcji a dowodami. Jeszcze jakieś pytanie? A jakich narzędzi na przykład używasz, żeby wygodnie w tym programować? Co jest na przykład takim Mavenem Haskellowym? Stack. Kiedyś był Cabal, a teraz używa się Stacka. Wyparł całkowicie Cabala i on używa Cabala też, ale tylko jako formatu, natomiast jako narzędzie Stack. Czyli żeby pracować w Haskellu trzeba ściągnąć tylko i wyłącznie do tego Stacka, nic więcej. IDE ja używam Atoma. Atom ma różnego rodzaju pluginy, które działają lepiej lub gorzej. Ma taki plugin, który się nazywa GHC Mode, który umożliwia podpowiadanie składni i robienie takich rzeczy, ale no to nie zawsze jest tak łatwo. Jeżeli się trzyma wszystko w jednej wersji, to jest łatwo. Jeżeli są różne wersje Haskella, to nie zawsze jest tak łatwo, ale używam Atoma. Jakieś frameworki na przykład backendowe, tak żeby obsługiwać jakieś requesty? Oczywiście, są frameworki bardzo, bardzo przyzwoitej jakości, Yesod, Snap, jakieś tam jeszcze inne. Yesod jest bardzo popularny, jest w ogóle książka cała na ten temat tego frameworka. To jest pełny web framework z templatingiem, oczywiście z REST-em, z różnego rodzaju zabezpieczeniami. Snap też, ale ja w tym przypadku miałem na myśli Yesod. Framework się nazywa Yesod. Najlepszym materiałem nauki jest książka udostępniona za darmo w internecie, nazywa się Learning Haskell for the Greater Good. Bo ona krok po kroku wprowadza przez wszystkie elementy Haskella, wszystkie podstawowe elementy Haskella i z mnóstwem przykładów, naprawdę bardzo, bardzo fajna książka. Do teorii typów ja tak naprawdę teorię typów eksplorowałem na dwa sposoby. Nie czytałem książki na ten temat. Czytałem to, co jest na Wikipedii. Wbrew pozorom warto jak gdyby docenić to źródło. Tam jest całkiem są niezwykłe. Oczywiście należy tylko angielską wersję eksplorować. Oraz różnego rodzaju takie artykuły naukowe. Czyli na przykład tego Barengta, czyli tego, który wymyślił pojęcie lambda cube, artykuły, czy Wadlera, o którym wcześniej wspomniałem, ten Theorems for Free. I to jest wiele różnych przykładów, takich mniej lub bardziej przypadkowych artykułów naukowych po prostu wpadało w rękę. Ale wystarczy ciągnąć za sznurki z Wikipedii i można mnóstwo rzeczy znaleźć. Tutaj są generalnie w Haskellu takie teorie jak lambda calculus, ale lambda calculus rozwinięty prowadzi bezpośrednio do tych teorii typów. Prawda? Przez to, że jest później simply type lambda calculus i później zaczyna być coraz bardziej w kierunku tych typów, te sznurki przynajmniej na Wikipedii prowadzić. Drugi taki kierunek to jest sama teoria kategorii, która jest trochę obok. Prawda? I też, natomiast teoria kategorii, ja miałem kilka podejść do tego, to jest ciężkie. To jest ciężkie, bo duży poziom abstrakcji. To jest świetna teoria, bardzo dużej sile wyrazu, ale też dosyć, może przez tą swoją ogólność niełatwa do zrozumienia. Chociaż operuje bardzo, bardzo podstawowymi pojęciami. Tylko na początku są kategorie, czyli jakieś obiekty i strzałki pomiędzy nimi i tyle. Z tego wynika tak dużo rzeczy, że jest niesamowite. Warto rzucić na to okiem. Jeżeli ktoś lubi teorie matematyczne, warto rzucić na to okiem. Jest świetny blog jeszcze Bartosza Milewskiego. Tak, Bartosz Milewski, oczywiście, zapomniałem o nim. Bartosz Milewski, on czasami się pojawia w Polsce, chyba we Włoszech mieszka obecnie, ale czasami się pojawia, różne wykłady daje i... Słucham? Na YouTube ma ostatnio kilka wykładów. Tak, ma na YouTubie, ma bloga, bardzo, bardzo polecam. Dziękuję, bo zapomniałem właśnie o... A zna Pan zastosowania Haskella w takim budowaniu analityki, zaczynając od hurtowni danych, czyli takie transformaty systemów źródłowych do Mogę tylko... przekształcania i później
implementację algorytmów ewolucyjnych, takie... Czy zna pan, wie pan, że ktoś tak robi, próbuje? Robią, próbują. To znaczy, akurat sam też się trochę zajmowałem algorytmami ewolucyjnymi. Nawet napisałem z tego pracę magisterską kiedyś, ale wtedy nie w Haskellu. I później interesowałem się różnego rodzaju bibliotekami, które ludzie próbowali stworzyć do tego. Trochę powstało rzeczy, ale nie takich zbyt wielkich, jak w innych językach. Jeżeli chodzi o samą analitykę, bo analityka jest to wiele szerszy dział, trochę inny, czy analiza danych, czy data science, czy coś w tym stylu. Gdzieś widziałem taki film na YouTubie, w którym ktoś specyficznie Haskella do tego stosuje i jeszcze dowodzi, że to dzięki temu potrafi zrobić więcej rzeczy. Ale niestety nic więcej nie jestem w stanie sobie przypomnieć w tym momencie. Więc są takie próby. Natomiast wiadomo, że w przypadku takiej rzeczy jak analiza danych, no to najbardziej opłaca się użyć tych narzędzi, które są już na rynku, takie największe, najbardziej popularne, no bo one mają mnóstwo tak zwanych feature'ów. Weźmiemy program, który jest bardzo popularny, będzie miał mnóstwo algorytmów w sobie od razu, na dzień dobry. No moim zdaniem Haskell to jest dobry język w ogóle do zaczęcia przygody z komputerem wręcz. Bo to jest język, który daje najwięcej satysfakcji w obcowaniu z komputerem. Bo on jest czysty, on jest piękny, jest elegancki, prosty. Więc oczywiście, idąc krok dalej, jeżeli ktoś się obeznał już z komputerem, to chce... Nie. Jedyne języki czyste to jest Haskell, to jest PureScript, Idris, Elm chyba też, nie znam aż tak dobrze Elma, a wydaje mi się, że też. Oczywiście większość pochodnych Haskella typu Frege i tak dalej są języki czyste. Ale poza tym Clean jest taki język bardzo ciekawy, on bardzo dawna tworzony, ale niezbyt o dziwo popularny, a też trochę przypominający składnią Haskella. No pewnie Miranda też była czysta. Tak zgaduję, chociaż nie wiem tego na 100%. Języki czyste to są języki, które jakby wymuszają na poziomie systemu typu właśnie izolacji efektów. Czyli tak jak tutaj pokazałem, po prostu na przykład sygnatury są wzbogacane o te elementy związane z efektami. W różny sposób. W Haskellu się to dzieje za pomocą monad, ale w innych językach, tak jak w Idrisie czy w F-ie, jest jeszcze taki język F eksperymentalny. To stosuje się trochę inne metody, podobnie w PureScriptie. Tak zwane efekty, a to też jest temat na osobną prezentację zupełnie. To czy jeszcze coś? Jeszcze raz dziękuję serdecznie za przybycie wszystkim.